Prova di qualifica numero 2, squalificato, numero 1, squalificato.